subama tongkhe kai torbono no subana kepalni birman sabono sanai chereni simino buma bu phafai yakari kalangjamani yagulo hano khoroksa tei phayung khoroksana tiyei nukhum khai phaimani takhok Falguna Debborma yagulo torkha lokha nukhum khana nangkha nukhungo sokpaike hamjak wngkha khoroksa sajlabo amobai khorok bono tiyei saisung khoroksano samung tangui nukhum chalogui phaimani mandai adi block bisu khobjaknai charguria bisi amchaini taluk parani takhok Falguna Debborma lukuringni nogo samung tangui ajiui nukhungo khorok bano chariui tubumani salo ajio salo chao ajinai kebu koringma bai khoroksani ajimungbai no bini nukhungni thapao horchungma bai nok khungsabo tangui manjajalia takhok Falguna Debborma yagulo belai sa khaimyangui tabuk thongaro klaya mungsa samung tangui manlia amubai nukhungo biya lengkha chungdiya nukhungni thapa birmano klaijak takhok Falguna Debbormani hik sajla khoroksana khobui hano khoroksa tei phayung khoroksabo yang takhok Falguna Debbormani o birmani kok o dukhoni kokno khnaoi bini nogo thangui je mansak chubamungni yak fologui rikha hodani samung tangnaijak bukhuk Naisa Debborma bukhuk Naisa Debborma takhok Falguna Debbormani o koktomano khnaoi tongui manliya charguria bisi amchani taluk parao bini nogo thangui sogikha phiaba takhok Falguna Debborma belai sa khaimyangui mandai saknai nogo klai tongma bai takhok Falguna Debborma bai malai manliya bukhuk Naisa haipano je mansak bini phasingtui je chuksak chubamungni marino bini nukhungni lukurokno yafari kabukha bukhuk Naisa Debborma bo takhok Falguna Debbormano chubaui astini lukurokno koimung yafarka je mansak takhok Falguna no khakwar bai chubanani bagui birmano klaijak bialo klaijak takhok Falguna Debbormani nukhungo thangui bini tongthai nogno nugui mokolni muktui narak malia bukhuk Naisa Debborma takhok Falguna Debbormani birmani koktoma manei bini nogo thangui nugui tamo saka koktoma express no phaidi khanai naileyana Ani parani ekdom gana wano hinimango bini ngongbo ang prai duiting ma khomai no khangaka bini ngok no khon belai no chudia hangai hanga ang bo joga krini bagai phaimi yak sak bai khang hanga kini joga ke sabopa no joga kari wi sak bai khang bina ga phainga hani phaimani kintu phainga hani phaika marai kha bini moi bai kai parani bini gana gini bagok bai bo hangke ki sori hamyangai mangai hospital ga thangak bini sak no ngaijak nani bagai haini bagai on behalf of bini ugo bini moi ngang malogi makika bini nukhungo tabukbo hayasu bisi nukhaka bini kichi kapla tongthai nok chanani rokuri baba hai bisi rok nukha haina pena bini kosto no nugui angi khogo kuno kok khaisi krekha mokoli mokki waki hai ke klainani naikha karon chini borok chini kipla sarok chini gofarok asik lega khangai mokol bai kini nukha ka ang sak bai khang ongkhor mani yagu belai kheno bakha khamka kamni Himalaya charai phangsini simino bini buma bu phago bunga yakari klangkha hangge bo bini phayung khoroksa bini hangok khoroksa hi khoroksa bakha khoroksa no ki bok tonggao je mangmani abunga ngo chawi ogo maikri tonga ngok kri ngok hangok bini nukhung sinamai kanga ni phanga ri kri obo haike bokini tonggao haini bagai na ma khao chini lokorok no bakha ngo phaidi bongo chuba phaidi je mangkhak omang gai block ni bisingo kai okchagoria bisini bisingo je loko maya ganang khakwar ganang gok no ani yak bai ani bakha bai ang kobogo bakha ngo phaidi do phango mathangdi par baksa kai jhokango no chubana ni bagai bakha kwar khe ya pha phogori phainga ni bagai
ताकुबनि साजला खरखौ दङबा बिनि कुकुबा तिरमा बाहाय बेमार पान्जागन सिखनांगौ आबरके 이 비니 카글라 거럭샤버 부코 하미야 비니 카글라노 트리트먼트 가능이 아부 파는 그 비니 야고랑 그래 비니 뭐 블레이크노 쪼디야 뭐 샤마니 뭐 상황 아이미야 한게 부파니 버카버게 인카나 아부 제 부파 안가이 버거 사이만카나 제 부마 안가이 버거 사이만카나 하이노 조건이 사고가 티 홀그나 하이니 바게 앙샤오 하이나니 바게บึก간거 아고고 ताकुबनि तो Bini ni kumahangkang ke mangday taluk parani chargoria charnong bisi ni anggaro bini bumong falguna gaborma and bongo chubanga ni hinke ya shak bai kang phai chubangai bogo bo phai chubai mano nga abuni yaglo bini phayung ni account number ri ngai chung bini a account ngo je mangsak khoksa khokni raka bisi je mangsak chubangani bagi ang lukurong koi horgao yang cerai phangsini simino buma bufabai yakar kalangjangnai takuk falguna deborma busuk bial bai busuk birman bai nukhungni lukurokno pusiwi chariwi tobi phaikya busuk birman bai bini nukhungni lukurok tongima phaikya abono shukru bisaka bini moi khoroksa phaidi takuk falguna debormani bini birmanni koktuma khanai nilena bini moi ni khoktei boke tam hinai buma phabono agino yakar kalangkha hingke botabo bahanok masa phayong masa teyei bihik masa khayei bsatei iko bihik bsatei tangisai tongjawo haibano botabo kisaboni sori osusto ongma bibo doctor thangja hingke iko takuk khuk rongno chubasu kisanayo bini bagai bsabo haino bini tam hinai khukti bahamjaya दुखु कष्ट भइमा न तंजा खाता बुमा फरक बकरि हिंके बसा बोसोराव बयसंखा बसा 2 बोसोर गाखन बोसोर काका सलादा बोरै ओमफ्राय बोसानि ट्रिटमेन्ट चलिमाया डांक्रिन बागै बन बहाय नारि मालाय दिया बबो ताबो नगो थांजा बिबो ओमफ्राय ताखन बुमु तामखौ फारगुना देबरमा बिनि कुनो एकाउन्ट नाम्बार दं लुकुसो अक्सु बानानै मुथुम जागे रक दं कुनो एकाउन्ट रक बानानै बुबायंनि ले तंग बिनि खेकरै ओमफ्राय तारमाने लुकु रक्सु बानानै हिंगा नगो नुकुंबो फायै बनो सुबाना नानाय हेदा बिनि करे जाबा birmana klaijak takuk falguna deborma tabuk mandai saknai nogo klaijak khuk naisa deborma bai thangno je mansak thangai chubama haikeno hastini lukurok kha gonang lukurok kha kuarkhe bono chuba khangke kha khayo bo haino hai bachaoi bini nukhungni lukurokno muthangi manano hanai takuk falguna debormano chubana muchung tongnai rok bini bai thangni nok mandai arde block bising khobjaknai chargoria bisiamchani taluk kamio thangai chubai mano hayakeba screeno rijak bini phayungni account number tibo bono chubai mano abagai kha kuarkhe hastini joto lukurokno bo chubana bagai koimung yaparka hodani samung tangnai bukhuk naisa deborma mandai ni simichini koktoma thumiro hornai rahul debormani rohorjak koktoma